Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Mwanchumulilia Ndizi TV nkolani bene ase intunda yende ime yomuroberio wensakia ase nkomanying'ani gomogeni twaganyete abeira wikirana ase studio imambi yabono yore omo MC Woderia ya Bogusero omweshimiwa Vincent Abuga asabeira kwirobe ikigima otumanye amange anamono aliyarengetse omuswada olete ku mwaka isiko osumuswada obade ku mwaka isiko mokonyo murai wense rigadi gashegwa osiyogwe punge eria enene askone nabe gautugareria otumanye ngana aliya yara chikobwatia ase amatukale bosyo nabo otubumanyi buaya namono igore omuswada oyo kerengere kyankere kike tubwate betrase njiro utalaito Facebook Ndizi TV News Digital and Media ya YouTube Ndizi TV News na wetra samtana ito www.ndizitv.net namba SMS 92192834 wakiribyo mheshimiwa wakiribyo karibu sana Ndizi TV na bila atoke nanga naro korasi kulitanga na utumanya malita gahe ningo na wewe yo kalira bakorero wao. Nashukuru je no mheshimiwa Vincent Abuga Abuga ndo MC we ward ya Bogusero Bogusero kutoka kitutu cha South ona kirete chukura n'abantu ba Bogusero iko between 2022 na 2027 niche nkora abantu ba Bogusero no MC yo anataka kuwashukuru asenge nchi yoko tena na nje. I want to promise ngase nkonyara ni nyara okora. Yeah. Alright, ere ubujaki kimana mangi andrate ime yensejo ya Kenya anemono alia abeira ko rokananga andrate ase bunge nene elia yensejo ya Kenya ni ngana be ko telebiri nene na boy go kobanga geko tiga bantabange bali na maburio bali ne birengere igoro ya mangana ndrate ase ensemo elia ya kisiasa tumanyango kobate kananga naye ndwaro cha mange akwene kiwa ase ebunge elienene kuna kulinda Kenya babere wa utwara maburio nga kobate kananga emechanda Kenya banda twetera ndwate chiskando chinyingi ane mono tugulinga amangano pole obeti gechindege obonchuru bokomo roberio olia bokolo ekendo kyobo chenu ose SHF ayoro chenga omoswado oli impeachment nigolenge oyo gwengencho bono ko bwebindi binde byose bose ebintu bya bana tapagubulito ogentege tangani digan confirm nga a process igende the impeachment ine njira ya muyobo cherelia magendero alitwalirete abananchi chira wetanigo ontagete gotanga ebintu mbiro igwente gushurugero bya muhimu wetani amana impeachment ontagete gote irero ya will confirm nga mwanasiasa tayore honest including me rero iganyore opportunity yokweyagacha na bonkweyagacha abere buyanga bono gangantu abori everybody ori 40 years tumubori ngaye bintu mbirenga kwa bere bokurusi bya serikali bire bya rakire nenda gete banga personally inje bakabono maminga baada ya gachagwa ko imbiji from National Assembly nabonta gete ko ni famu ngayare ko banga ninje I was to 40 no because kuringana na grounds chiri batumiyete ko imbichi omo deputy president according to me was not foreign it is possible na wonya orango mondo ne bangete even before ataraja se omo deputy president kuringana the story aru the other day before yesterday is an indication ngebinte bingi akwete ebirwete from his brother Oyorenge, the former governor, and who's read at the moment. Lakini complain sinjawe denaro jaba jumbe bande bakora mekanga nkyo mwana ore last 30 years. Ala manage kwa gweroni ya 600 million. Take the anga it is possible because
abeko nyarga nango mwana oyo kuringana na properties chiri hata mwa atigete nabo chiko mwene bokogenda sebengia egweroni ya 600 million. So not unless mbatagetia bana youth baito na into bakine na libara nyara ukiremo mwana oro mugeta wende utwara US. So instead yogo kora yonsa I wanted to hatch our honorable members of National Assembly bakora unumu president wese let us realize nga tuategere around 2.5 years etamu yeito ya official intuna baheshimiwa bali abakemo especially MCAs torega we depend much on the National Assembly. At the same time we depend in our county assembly yekora unumu governor toy gwa magendo toira se chiwodi chitu right now abantu bagobori gwa maswali mono ni ntuna ba MCA but mwananchi ulio kawaida tamanye tingo mwa MCA tabu atinguru chinde chozi choko kora magendo ase wodi ya. What we are determined to do ngeringa omwa MCA gazi ya is very simple naturally sato choko kore merumo ya oversight okora registration na representation. Ona boko nyoro mwananchi kabisa ko kuburinga ningigeko gero tarare mepale kuruwazo etobisi ningigeko gero tararo sigetajeke tokubucha maje kurunze kwazo etobisi wae utarabega nowadays bago tobuli bakamanga nestima mwananchi tamanye timere muyo mwa MCA ne mere muyo mujumbe. All I want to confirm ngeringa instead yigisegi chigato wata chinyinge ontagete go sabanga ibit mean singa gachawa na ero program then now we are waiting itorenga baada gachawa kurusi wor ngindu kigego change but I can confirm there is nothing much kira change is only that ne bitina biarenge and I want to say ngeringa bitine bise ko bwati ngabando bonzi pingo bwati ubale naboko nyoranga kero muntu umurayore sense ga numukuru kurende boigo tore bukurumi buoka mbabe twakwanira boigo nga nyigabega osege tobogesaku oso bukabila kuwatakananga no kwanira igoro yumulima omulima buoka ono tigante berende nga maybe onyama goso turamubege na aliyo goja open goteba what they discuss because sinkwa iwogo kiremo kabisa nga oboshe amba discuss ti ikireba gorosia serikali nkwaroje ogo discuss nga waitangura mbasa bete esrot yobo speaker ase kuru western obo deputy watugo omulima oyinga gereta agende gotete ase ngenjere amanyite wa nisaso ete in office akaigo obo deputy president was meant for Mount Kenya. So inkinta gete gotebe is only that yabane na baro mbali gosoga bachage kwegerera chi region yase bakuru. Lakini the other day kirare kwereza na sympathize sana n'abagusi paka nkebori ngwa kirabanda bari kwebagera gishya cyabo intuno mugusi ngumuntu kiyo cyeto go fight for our share. For that reason yonda edegori kwesi ng'abagusi ngonye tore abangaini kanga bono kurumuiso ne kanga nari twaro rekibo tugwente okora na into toji cha muno mugusi at least tutwara on party ngagotoko genda go negotiate ne jipati chinde na inturende to ka abandu bago bagerujisha na into atoka notore because I realize ngekere bintu biri ari kubagwa. And the one thing I want to talk ngeringa nchenta getego tega chago ngambia mono because na be the open na gataworo kinga ingikira serikali. That means nge bintu biri abagetu western bikabaru Mount Kenya bikabaguna not na Rift Valley chirijo ni ejichinde ngaigire. Now that the UDA was formed monane chirijo nisato that is how roje binte binge biko enda chirijo ni jisato oisikolge eji position chinyinge ni government ejirwete western chikaru Rift Valley chikaru na Mount Kenya. So actually chirijo ni ejinde ntu toro soko bakoba and the reason why is because intora ichamo twebanga unekesaku na intu toro sie party yete ye kogera tuchiko twara bargaining power tora nyare go demand for our shares igonta gete ko request ya bara ibaito more especially abanene we have the governor we have the PS na bande tochichamo muchake go to read komanyanga tuna into egere togoja out 2027 for campaigns mpati kitogo ijanero ada isi style ya onyora tore kero montare pati yae na kikego tumiza tutari ko nyara ko ba consider as a national government. Kurende twabeto koranga no nga amangana ya kagendrete korenga omurai wense Dr. Nyamruto ga kirete tara kwana kende imadinga okiro kupoda kyoko ba go interpret ya inche ntagete ko debinga
and I want to confirm na mangana atindu nyakwana kando ontagete ko tebinga Muske Ruto is behind the impeachment yomo Muske Gachagua is ono directions chiria guru esaba jumbe na chichi ko kolegas oise kolgeli abajumbe ba 40 almost once you know abajumbe ko 40 more than 280 voters nga ba ko iraga Gachagua isko is an indication nga kero mujumbe gali arenge kwegerera erinde president yerolenga mujumbe gete na 40 maybe taba ise como migake magendro oise kolge unabona Gusii no mujumbe wa mabye ko ta 40 yes mujumbe gurugunga innocent yobir is the only person who 40 no have you asked yourself a question why abajumbe bonsi piba Kisii county ba 40 years sababu ne ringa ba feeling at the moment ogo 40 no automatically maybe no any president na vera nyaro kurwani esegi in terms of development ono kero muntu aga feeling atigaro rekane kago 40 years and I think that is the reason why batabegete gendo ke rikobe secret voting okwaro je kiarenge public bakomona inje igwete nganyarebe naze gitakeko an indication nga threats konyora jarure nga onye torgo 40 years maybe ngochiori kori no na magendo look at the scenario whereby boni gatogora une serikali ya UDA oisi kori no na magendra manga ko enda se constituency jirichi abajumbe ba gerito ni party ya UDA a president inje ijaga the other day okwaro ja achiete kitutu note akagenda South Mugirango akagenda Nyaribari agatagetia saba jumbe bali bakere chikora cha UDA an indication nga no shares yegito kukwana that means sekere baronye go discuss mbate betinga webo ra wini ko rwa sepati ya UDA na rabiga to yo bargas inje ntagete ko sabanga chikora gugwa keru haijarishi mpati kiwa keru nero mo especially senior positions una honorable president akere ko rwa sepati ya UDA but now is a national figure is a national state office okura abantu bose ontaite ko tebanga it means inga nere bono tigakorera abantu bose across the constituencies egasi without kuligeling oyo igampatikia keretu ebe no DM ebe UDA ebe Wiper tigakorera abantu bose egasi the same applies to our governors aijarishi unabona mapi with the governor Simba ekirago koro maina artinda ro korira emono ngabono ngokorera umuntu uri agetukuru ODM ekirago kora at least anajaribu kubalance as much as we are moving zerori lakini in fact ne ringa ngote mari kuna area chiward chonse che county igonta getoko sabanga no mu president ntu akode chikura now we are not on parties etutagetoko kora bantu baitegas uyaki gima toro jinga ekero mo raiwe sedo kele murutare waswa sekeroko niga beto tebanga tingwa nkirana omukonyone achanduna na chandirwe nyimbe igo chikwena kinga nabe inkomulenda kigima akabori gunga era nyalikana nga muaberi mo kusendera gendo bune kunge kunyalikana anga yoro cha mangana ba bonje nko igore bagateba nga siasa ni mchezo chafu na bonta getego tango yo megeti statement ina manyete kiaro kwa and for political reasons ekero tageta bantu bagwagere chikura nabogo state kendigas line chikura cha remember mangana ya kwane during campaign bono goikare ko gokia bantu ba Mount Kenya bamwagire chikura goikare ko gokia bantu be region chinde barango muntu no muya ngo chiare go accommodate everybody as serikali bono ekirare go kwana mangana ari ntagete kurigeri origeri no anengere mereme bagira as serikali ene is an indication nga ya oro kiringonye muri go chiko ba as serikali me bado baki tukiumia that is why ngende ko insist about our leaders bari hapana. Let us form our party. Ekorokwe party tumanye tenga go togo ika 27 toji cha mona baraitu ezimbi totebani ngabono this time round tigango na into to boli chikoro kurase chi party chito otoko genda ari twatwara numbers erinde go togo pageni at least bago chikolige no ene rumo ase to ikaraste fanya na into to bate numbers lakini ogendo ora ebieka go simoli go semba bire boka ngani ni muage chikoro for example go ruchupiri nguru kimoji gotwara because bagori e region yali ebwate numbers na era bago consider in leadership bono Gusii ise kuri nowadays a position to ire nene is only one
nkwaro je no eno mo akara ire kirarenge ko na mabaga ye GPS ya GCS okwaro je kusita inyolete nga twabere to kumwagira chikuroto ainyolete Mabega County akainyora Western then akainyora na Coast ngakiata ko leta inyore ngaba gusina baroba tenene nero this true igonta gete goteba nga nchegento kero kimanyete njire to nya kwebage byame bike uise ko genda una assembly yetu kere party noire party teye tachore muntu go chase assembly ya Kisii because yo ko genda no DM kwanyora abantu bara assembly go seni komibo chupiri kwanyora bale go semba tatu UDA kwanya usemba tano yani etweba bagete chipati chose and that is the reason why no nyeni ndo tutanyara go twara ni pageni pawe kire to ko liyore lakini kuri no muheshimiwa kero konyoranga bantu waka chikura aso musingi ya webyama konyorenga konyoranga umuntu narogochorwa kurinde talenge tabwenda tochoro kubwatikana y'abantu bamuchora kubwatikana n'ikyama gyuka konyoranga barayi batali abaronge babere baguchoro ngiye bakoneranga ontagete goteba nga statement ikwa make is correct more especially Nyanza region Nyanza region the majority bagonya gwakeru chikura because of the party no nye Rift Valley uisikuri abantu bachorera bange from Rift Valley bari barenge UDA kuru Nyanza uisikuri abantu bachora bange bari barenge ODM at the same time uisiko enda asuna Western no mix here kidogo na bakonyora ba UDA mbaro ba ODM mbaro the same thing uisiko enda una cause yuria raisa abantu ba ODM na bwa bange entegete goteba nga twari gwanje to siri egena kitogoro ko bugesa kunonye to gonya go kire mugacha gwa nganga akwegera murima kuigatwe bori na intunga ninki gego ra Rift Valley yonse biba agire chukura guru UDA nkiego ra large part of Nyanza bagire chukura guru ODM is because baguri ngomurayo itomorene epatia kurune nje nare goja goteba nga abantu baitomo especially bali waga chukura koto waga chukura next time. Let us not consider the party so much. Katuligire ngomura yoto juwagera regardless of the party. Naro monto determined go yoto koregas. Ada isonye tari determined wachana. Because tari party wagere gura after tu agere chukura tu ajiru na one se assembly. Turgo jukoya go magendro ngoko ba no DM wagere go. Turgo jukoya go magendro because UDA kwa wede go. Eto kwa go magendro iko. Igo e party is ne matatu tokori na to igera sto go. The moment you no mugano ri party twenywere ase party ego je ya determine konya go determine mono these senior positions abun koranga na ego mojigo korega ndebona akore aki ntwaro setie intuna bantu ba Western Asia yitonele intuna bantu ba Rift Valley Asia yitonele intuna bantu so okre ngai to go brem gaja egendo to go buni gaja ngai because ya tebe musikuza mulima kwani ondenaro tanje tiso pero igora ambori ngwangire laptop ini ntaete ko iranga ingoira tari Bogusero so let us be realistic on this tigato be honest ya so gokoro man kero mondo nanje tiso yes kurinde kero kuriria injira abunge babete bagwaka chikura ayoro orocho mo Kenya yani obwene bwa yemboro usinare safe asengenjo injira babete bagwaka so bomo urujinga nonya ne bunge yenene ne bwato gusibole bole naende kuwatikana na sama tukale gusyo ama chikara chigwetiwa nachikumwegero mo Kenya use na ali serikali yote onta getogoteba mwana inchi ulio kawaida tari save no ene daikam from the root of things na ne chikurenjera chiagetu is an indication nga chibesa chiatarite as a national assembly tari siringibire abajumbe bari bonzi pire ronte gote ngo barangiria kero montate ngai mukie bukuigoro okane ngankwa etubesa nani ora itabe ko mukie bukuigoro na gote because I'm the in our assembly ni manyite what is happening there ndagete gote binga mwananchi okumia at the moment no mwananchi olio moke wake kura ekikero kinabokere and we can't change it otherwise bone secret abantu ngo sympathize na barabona and bone kero kiaraga niko chiko very useless ase bora yo wito ne kero kyo choro ba deputy in any position
nga gose ukachorore deputy president ukachorore deputy governor. I want to tell you and I want to confirm mbake bara injo yubugambi that is the majority ebaroro batabwati nonye responsibility and those baba yeah igo ndagete goteba nga gotogonya gokora ebintu ebi tigato sympathize no mwananchi orio moke okubuka mambio gendo akekura because yera amanyete nga one sia akire kura igo bono isanekire ng'omonto twagire kura nacha atokonyeke magendo and actually abantu abange kere bagwagire chikura tari besa batagete kuru esore they want to see good roads batagete baraji skuru abana bagosomera chikingia batagete barore moko bakonya no ene basari because ubotaka no bonge batagete barore moko babege no street race batagete barore moko babegera mari okonyagitari beyond yabugendo ngero batagete you realize nga chibese chitoko ndo twa abantu kale siringi 50 siringi 100 hakuna kitu zinasaidia umwananchi bono for example kwa moto ebiribekira ini umwe siringi 100 nki 100 shillings 100 shillings ne bitumo kwa ndogoro mokabo yomo no nyene chiogo sinjiyo ga igo you realize nga 100 shillings or 50 tibu atifari endeos the most important thing ora goro mwananchi na yora kananga kwa mokonyo no murayobo bakora magenda ali bagutumete na make sure nga kwa bari present we no ko bari present no ko gendo otenereke mine lakini tali bintu na birina roje national assembly Imagina asama tukama ya gantu arochenga ababunge babwate misimamo imetindi kigima kero kurigelinga annemonenga kiria kibaki bale bote nambaka baunjuka maminjo murai bwenze mwai kibaki twaranga no MP parenda mwebwakwa no bakaba bangi yes bakaba bake kolende tipa tinga inki ikabage bonjole gatia iga tukaranga babunge bono bachakirenga na bako gorwa ani tima tinga abakonga igwa bono no kombe oburaibu arenge ngakia kibaki naboni automatically no ngakia kibaki abantu babwato bosubura ngakia kibaki that is when ba megete no naba mura baito ba boda rero babwaje pigi para ngakia boda ya kibaki na licheni jo arenge chikokonya bantu so you realize nowadays even international countries they are not ready to support us financially now ba karetre jeni jo okwa garage project nyinge chiara ko na World Bank nowadays they are nowhere lakini isikoliye iboni it is because even our security yoka yabere mbeta this one any investors batatagete ko invest in Kenya so ntagete ko gotebinga kie look at what happened yesterday in the National Assembly kwani ngendo kieki kiabete tabauti abagere konya no bagupinga serikali mu ekeningi kiaro ganete kiare nge kiamono okwaroje na obakolie bisonge binge saidi gari omuntu na omoro eloya otenenerete obwende gokonya abantu nanenero gokwano boli mubu so ntagete ko gotebinga Kenya leadership yaboni gase toigere is all about money nothing much ekikero ki ntagete ko gotebinga I will confirm kendo nkeyo kiarenge garia chinechi besa chiata nechi besa chiara gotara chiari abantu bane nichi abana inji chiari chibesa chiri chiatiringe tugari cheisaine chigosoe ward ne Bogusero chireme chipara chonse chireme chirosiema ebitajo chikore chiagaje chiskuru chonse pichire within Bogusero lakini yuria raisi cherete within one day ngaichejete emebuko yabanda bake asikolinde ekaroko bagokuriria umwana inchi obete gachora babunga njira nero kumumucha bono ngakinda mojo muntu ngagirete gura because one nero gerete in this position asinge choba na inchi toro chinga bagose yes no I want to confirm Bogusero is like something okoranga ne no me abo voice is automatic lakini naende ndagete gotebanga the reason why no Bogusero kororo is because enjarire nyinga semechiri bono nande bamanyire ngakiende yonsi ya campaign igere chi campaign chikoika Bogusero is automatic ebamanyete nga hiyo ni kitu iko automatic rero yaikere ng'omurai korumuya tokurangaria meeting obega abantu nso baikarazi okore igobeka maboko mubuko gena I want to tell you bagukuram because bagobori ngoto sareri chinga kichitu chonse oto ikarasi ga chise chonse byuma go tebinga no transport de naine naboko baikarasi obaseres still bado mbare bataisane ke bagobori nga yani viviti chok emia chok because they feel nga gokubori chikora already go bwata chibesa lakini ntagete ko request abantu baito this time around at least baratema it's not necessary ngomonda go ikarasi yago sere shiringi 100 naye goko gendo go ikarasi go determine kwenda gwake kura tiga ko value shiringi 100
rigere ringongo muntu uri gwagere gura obumaene bwa Kristo assuming imambi bwakire nogende boyo monyore assuming imambi bwakire isi somebody ora ishi somebody ora agende muikarase nere moshe ada isi goetani gotokogenda gurigenga nijibese turigetinga ningoicha. I was somewhere in a funeral yesterday. Ase tuare gotinde ko mungino nde osirete. Abana siasa of course okoraga nga siasa ya chakire mapema. Mbaje test tuare nga matanga abande bakoboriye kiro cyo wa MCA abande bakorigiye obujumbe lakini nonyembara bunta yete ko batebige position yetore at the moment. Riore isiko gari na rio to kumanya uno tagetoga ndo cyo goregas. Tigango tebing at the moment yo goiko goikaras. Na rio gukuminge mereme na bayarenge. Rero iga ba MCA onyo mo MCA gagaro wegete chibese account chiro yitabwati gento chigokora gakiri orine biasara byayo bingabwa taokora lakini omo MCA ori manyete na inja sendo yomo etomenyete ne chifulisa chisimie jito 24 hours ejire na fulisa abantu things nga maybe etobwata chibese. I want to confirm nga rero igo mo MCA ka kore kwena na jana chumu saro yekere gente serikali ire chaye roni ire chaye nini house levy NHI and whatever omo MCO gotigara nejibese chinge is between 40 to 50,000. So the moment yo gara magoso yo goteba na ngo gorore savings go sera fund go sako at the end of the day yo gotigara between na 20 go 30,000 shillings na chugo tara go move around bono mbara obachira abageni baro because yere chibese chaye nabwate chiri intact mahitaji tali amange ago ikabone se for example se fino mwachaga kubona no musinda na kurujibese kwanyoro montago ta naire kwaya jibese nganiga naire father chinganiga naire erongoli chinganiga naire amachuma chinganiga at the end of the day omonto almost spend up to 20,000 e boring a komondo yago spend chibese jijos. So the moment yago so obisi ngendo kya yo gore getangani obviously chibese yago rali ayande mumanya gukwana igorigere lichoro murai not strict ringa because of money rigere ringo mondo imonyo arari bagora mwagere simimu unabona lero yakani confirm simiane nje mondo tari kwa kabete kimu. I will confirm ngaguruna so ete ase assembly nanya ko change number yesima yabone one number ichagete 0714 inero na rigere chikura nero mbwata up to the moment. I will confirm ngako mondo ndigetio ntebe na bango batebia asende na bago ichokwa na nje ebe nimbwate ngo de nimbwate ebe timbwate igo nje that is I am handi na bango operate for the next remaining years tokoro bugambike go ika 2027 with means ngo bolinde chikura that is when and to go ikarasa to bora ngaki na temeta ko kora wikiraga asmaja asie bintu bine tutarakora ngimoroche na tema ko sintemet so nya na tema ngo ngamure tamuyende yes or no. So aba na injina bago decide because inje timbu atinguru jo decide kura ya nene yemo nonye no mong no ultimate nere nyomba I can confirm nga na bego nyaga na ta wagera chikure se nja aba isiko fi na bora nyoro ka mujande ige kura yoko go trust ni ryo bwata ebiega ya mune iye tagwete to usko busingoro chiri tukuri juma ingana ya bele korokana ya bego chakasa matukabwango iga ikero mundata to chwa ku isiko na ne kaunti kisintoro chinga mane ya korwa eliyo gusangiriria birengere kuba saba menyi andamono igoro yo chukumwaka isiko omukonyi umurai wenseri katika shebora ntoro chebikaro bikwari ni gochinsemo kaunti ya Kisii onyanga ikigango ndeke kama event ani tukuri Jumamosi ima itinga kerkuri linga injireme emeroberia yo gusangiriria birengere yabete okorwa ngoisa negetene njira abete okoru na inde birengere byabetu gusangiriria na byabete biko tumekuna abungaso wakachikore lakini agote binga ono muchezo paka na panya abantu barangire ku 80s I'm very sure nga noena etonyore tin information nganju 80s into what the public participation abantu bali bakobe tunabajumbe because assuming rero na tebe gungira abantu 80s pa public participation automatically abantu abango ironya barenge 50 onko baragore meeting na barabu nyomba mwana after na gore meeting na barabu nkyo garete ngote onko bate una muwe ikali yes timba isiko nyora muntu kogenda against siringiere umbiri chawe iki siringiere butatu chawe iki mbora nago serire ndete kora una gendo gete gukwano ali agachinkobi ugiye bichuri akeli ogi kabisa elinde serikali yaro nganto koleteki ntumutagiti ndagete ko taba ko saba at least with time now onye to you to public participation
tigere tu asare open kabisa abantu batangaze rukare sabare tu bawe ilibaga barwe birenge not few individuals bakorangiriwe abantu nabona banaroje gali bare gali etisi bananda barere tu n'abajumbe nande bayire instructions ekibagora. So there is no way ora ali elumbiri chao nando gendo teri nalio chao kwa na against elumbiri kwa ni chagire yonda edo confirm at the same time wegendo there is few ntwaro chichi sema chinde bago kana nga impeachment ite bwa timini ukarabago tebanga kufa makanga kufa dereva kente kiergie getega ali as national assembly nkwagaro cheke ko ba display as screen abana inji baro kiapie tinowe iko bindo kibero ibagora to naona public participation ibagora around here njabwa the meaning and they say njontro jibago nye display no ene as national assembly torore ninki abana inji ba discuss ekibagende tali bagende tabasete the mind ngacha ko bawo ko imbi no nyekire gacha kwale kikonya kwegerali I want to tell you ngana yagotegera mbategera already barenge determine ngaki oyo ninga igonda go the Kenya yaboni gase igire nechibesa chiko gamba tarikete ase kolende ekaro kurire inga ekero aba bunge bwanda ka kole bintu bine bategerera abana inchi na yoro chiro tubeka bunenzi bono that is why ntage tumwa na inchi kago ika next hour kachikura aligiriria nga for the last 5 years umurai ba kerete chikuru robisi ninki abere kaogora obeire kaogora kuringana na bamutomete yes tikaba mweta muyende ngonye tarakora kuringana onye ugende against amaganiyo mono inchi oitindo jigi ogora obisi tikaba mutuma gende another thing intaite gusabanga this time round mu waise kuringa nechibesa chikogera wakero umuntu egura tini gukana na ninja abuga ikongoja kugenda chikura is automatic nganto eteka gukwana nabantu nando mane mbolinga gukwarangiria abantu okugamba na barabu nabere buyo ba transport bali ne pipi bagora but not necessarily nga is a must ngo muntu kwa chibesa chingenero gwakirikura chibesa chine chiagere togo chora barayi guchobisi batarire digo joto koregasi wachoro murayi guchobisi because of money unago ikobisi akora arengere nga kiakoira ni chibesa chai njeuna Abuga of course am the third MC as a ward ya Bogusero compared na ba MC bagurumaga njina tembre gotoka as ground almost every day as much as utabuga ibintu bitu biyega byo gokonya bananji effect neri nganjiti data mukuru as a ward ya amatuga mange okonyora no ngutaransa bakukura ali musoyo jimate nagenda ujali amapinga no na bantu bana rero okongwetega no besa mbali kunsa etogukwana nibiga twagenda ngakimugambi no kara onye kinda around ali twanyonye necha neri ndazi nsali just that way otherwise ondaite go request na ende nsababa akichukura kumugo chiwaga chikura this time round akikisha ngomugwando mugwakira chikura mumanyete muntu tagoja from nowhere obachanganya because of money mwamwagira chikura umuntu ide moment yagoja from nowhere abake mumwagira chikura naende nabo mugo chikumuriyo for the next 5 years askini to koranga omurai osomokonyi bomurai wensiri katika shagwa ni gabiri no muntu ko baga ko bomwango ukwana kubwa tukachingwana karanga no nyandire kirori yaje kujabede gutwara kurobekana yomurai wensa ko re press statement ya nera kabaga ko bwatuke ya ense media ya Mombasa nabo igo ensemo yende ntwabeta koranga nigo abera kwari gane bikaro ari gane bikaro ne chiti bikia kuru Mount Kenya ari gane bikaro chiti bikia kuru Osigisi Ndizi TV Ubwansu bw'Umugusii.
ine ayumurimi wachandikire n'amakonde asebi mirimo gundo bono ekambani ya beya na buri chiburiao abana barosya biryogo rya belt eriyo rigokonya goita makonde asebi miribyao na koreda rigesariya asamange iguro ya belt umerana na babwatani be kampani ya beya ase roadshow na Ndizi TV ase chinsemo chikubwatya kitariki 30 cy'umukinyo y'ikumi imeye county ya Nyamira nigo barabe ase chiro ya miruka etauni ya Nyamira echiro ya kibirigo na boigo chiro ya kimera kitariki 31 imeye county ya Kisii nigo barabe ase chiro ya kiumbu omuchiokeroka echiro ya masimba echiro ya ugimbo na boigo ase chiro ya daraja mbili ni nchumwensi monyora megerio iguru yugo kora amakunde kurwa sebi meribya umugondo ayumure migiata kurworo gonkorwo Gusii nikisemo chiyetanaine wono nankakinde yonsi tarera eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsage chaye bwenyorera mariogo yugusyalire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imeyumu chobusongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde nigorore nsemo ya Jogo angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited growing healthier future one harvest at a time. Butambe kurumu chubosongo edukane ye muyuka ekoni bintu byugotumika nyumba byukoni asiduka okwagachira ebyubulimi nibinde binge imena isiko yorogonkorwo Gusii Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibinde binge koni abari chichuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebinde binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao kuruwando zyasure ensiweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomo Kenya Owuru Superstores yonyorevi ne ano mona bwechanga cha mitumba chira chabana amuna bantabanere na nigota gitego chinyorageka kyange bono Mama Tefi mitumba bells nigo akorobeire sabari ntambe asago chireteire gisieri na monwa no Mama Tefi mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RB and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chiabana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogo cha Mama Tefi mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha Mama Tefi mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore
kobwate chiri busta na 500 asema Matifi Mitumba kwanyorire karoboto kere number 1 lindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gosekogenderea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore imirimo chinse chesiko buna Canada USA Australia New Zealand France UK Germany Saudi Arabia Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inya isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii. Monchumurelia Ndizi TV kwa bene ase entunda yende ime yomoroberio bwensakya entunda yomwelio atwende usanga n'umushimiwa Vincent Abuga kurwase woderia ya Bogusero yastone tukumurikira anemono ayondrete asense cha Kenya kubwate kananga n'omuswada oliorigeti ku mwaka oso obete ku mwaka isiko omokonyi bumurai bwenseri gadiga shagwa ase ebunge eria enene aso chumubaro monene bwa bunge babete bagwaka ekura na kumwaka isiko asebono arachutumanyia asubwagale maega yogwa kwa isiko ase bunge enene ngaibono baraya bakogenda tena turarango baraya baso asumuruberi bwensakya William Mogaka ogonda Mogaka kurwa Migori County tiunde ndani hadi mwisho with my wife Jacqueline Kemunto na abana baminto Elvina Viona bonsi baba otwara litukuligendo chenga Eric Osoro kurwa Keumburi Taro na tukwa tumuruberi bwensakya Ocharu William na letukwa tumoroberi wensake kurwa sensi Kisii Anthony Ragori omoiboli Anthony Ragori from KU Main wapi Kerandi Dennis obeta na letukwa tumoroberi wensake Teresa Mbogo Jared Rure Matureti Klaus Nyakez bonsi mbande tukwa tumoroberio emambi ya abono Ndoche ensemo yende Teresa Kemunto na boigo Ocharu William mbane tukwa tumoroberi wensakia ase emambi yabono umushimwa bono maega yomokonyo morebense rigatigasho kwa isiko ase ebunge elia enene tumanyango bono ngai ingikerabe kubwati yesterday after the Chagwa power impeached from National Assembly a process in again
From there, I'm going to go up here before the Senate. Senate, discuss it. I don't want to know lawyers why you are going to pay with you. You queries, I will say you will defend the deputy president. I want to get to go to one and then the question of a senator, which you so by now. Watch a wire river. You queries and never take it. Because it will depend as ever now. Lakini ase Senate iringa understand it as some senator itare muske mumu. I want to believe ngambaje bawe super enough. But take a report sides. Then from there they will charge. After the Senate with me singa gachagwa nko impeach ware from the Senate. Then automatically now I can decide either to go to court or say I will withdraw. One after the Senate, which I think what you will decide. We see as well go proceed to court. Never quite believe. In the Ekina Kagenda. Lakini nchi bado ni mbwate trust mpaka leo hiyo ngakachegwa. Tariko imbicho. That's what I know. With me ni sio maana kwa Kristo mbabu ati boronge bali kile ground sichiko iromo deputy president inka. Nchiri ground sichire chibwate fari. Ni bitima. Ndage to saba with our senators. And ni manye tenga na wanta bamwe. Wali kienchira yoko take report size bas o maana kwa Kristo ngai with me ni singa gachagwa na wata magozo yori na bago muimbishi. Lakini teba ise ko bangana barko bako genda go uruchi pesa bakore what happened this time. Ni manye tenga chipesa bono chikuta. From now onwards ni manye teneme kutane go jago ko bia baseneta bo. Serikali ngorangira baseneta ba. Maybe from the UDA side, provide instructions. But I go whip from other parties who are requesting a warrant to impeach Montoyo. Utakakobatenga ya moto so say impeach from National Assembly. On I knew the word is again the canal, Ragan and Abuga Magoso. Rakinta get to go Savannah if it means sing up a linko and the Vaticanis. Chibesa ni chingi ya mondo tayo tanje di chibesa. Lakini babu ati constitution. Na ende baske constitution. Bakore what is required. Ada isi gonna nate after bona court pura na ako ganda Senate. From Senate we Senate determine singa ba mu imbichiri he will proceed to court. Kulingana unara decide. Yeah, that is the procedure. Ni matenga kwa bero kuriria emeswada emenge yokugani wako isiko so wako isiko kwa ba governor usemeswada be wiki obosio bwe bunge area ye Senate tima tenjera kwa bero koranga Senate ye korobo koreri bwaye nori no kwegena ne bunge ya Senate ne chiko moenekelia gashagwa bwene bwe na renge I was privileged to talk as a Senate kere impeachment motion ya muske monda ya koleta ntege tego te bana osubore bwara kanta na kina ko gara na go te binga Kenya ya boni ga setore egento ke go na Kenya ya boni ga ne chiwesa na roje what happened na ndete te go sabanga go sense sabanga the same thing ke wa is happen anymore because the moment it go ga ndo go rayo go servitore y'abantu chikaria cyabo unabona a good example you realize mundo na ba bete impeached obisiendeo zite ye serikali ara iguri bagakore gasibona obisiendeo zite ye para stade ara nyare wa access at the moment reason bone career yaye ya kwete kabisa. If the same thing happens to Gachagua, automatically nere go toka na itire career yo ya Gachagua kabisa. Lakini bona nko basabanga na barobe buri swari one of the fine days na begoja kwanyoranga naye kwa very that position. Nko impeach wore for example mo especially unabona ka igori kirikireke.
Wono gachiga gochinte to tanga gachego na munde career yabo ni sarika emyaka barabu yachirake. Somebody like me, I want to impeach you from office. Anything is a mianga and neon CP, Tingoli Umermanos. Anything and when I'm mascara, I want to talk about the school. I said, I have you over Yaka users. Because I said, you work as the government offices. Company and neons they you because a record they already indicating I know Montomo. You want to go some more, especially our young politicians. But I get to work in a political. When you're ready to get him on I go in that position. What if I go impeach you after going impeach you? No what I want. No what I want to you have the family. One day there was a one into a togo and go for the somebody again. To in day, read as refers a psychologist who will like key about a one on ready to get him away to that position and very impeached. Na yago ja report before tara make a decision. Kule to koendra guskabuso na bwe kumulikira anene mono igoro yenjira mangana yo abete gako enekigwa kwa bere gukwaniranga nabwate libagali abene likogenda ase ensemo ilia yekegambiro kwegerera kulinda sama tukama igambali babere bakomo oboseminga nabwendere tabe gagwetigiye emirimo hari zaini auro cyo kuri zaini nko mukonya kwali ngeboso no yase ikire bono igara ali zaini ne motorie kisiasa. Yeah, at the moment we get about the guys who took on the side again tera mukonya yoga getting abono from here onwards na bago access office there was in token abono na bago Can you call the tabet impeached already? No. There is Senate. There is court. The final impeachment. Ne kere court ye ruling abono kulingana na grounds or not determined koenda. At the moment, what happened yesterday, na decide yara angry press rather what decide one nare reachable go attend the office and those ya kolemino. Go gacha go tarabo impeached official. That is again to happen from National Assembly. There is another step here Senate. Then after Senate, there is a court. So at the moment, Rabago resign. Lakini nje, I don't advise him or resigning because he's a gentleman. He's a truthful man. Waza gajago goranga angu itenje. Nime manyi lego no man. Na ni manyi dege ndabago mo bunna se njibaro jingango ko ba expose ya interview. That man is very truthful. As much as rendege ndabago mo buninga is because no mulima ko egera. But also I want to confirm nga muntu tayo taji diso. Na gote binga lero igange gwe bintu mbolu nga yugo bira Bogusero ngwe. Style dio da bire ba nyakoe. Ntike ko ira Bogusero. Ngono igere nga inganye tayo Bogusero. Yeah. Okay, kurende ekedo kurigelinga maiga yokorusigwa kwaye tora eratoka ngobere gakorusara bagakorusigwa njera kieye erabe gekobanga yakunire siasa cha Kenya ngakira be go affect siasa cha Kenya imanye na affect mo especially abajumbe ba Mount Kenya the majority will go home dete go de ngakiro mundu na bwata bandu bamwe Erijo ni sakuru it means gacha go very impeached na somebody good travel praise from the same area ekivaga gera dege sumu good mo especially abajumbe bali bakuru Mount Kenya. I want to confirm na wetere impeachment if it means gacha is going home abange mbaje bamugwate during election igero kiba be bank because nere na bwata abantu bamwe to baise ko underrate umuntu kero umuntu ikera ari in position na bwate chingurija abantu nabo bago feeling abana bagerede umuntu itareka another thing igachegwa I want to confirm ngarero na yabo bere mbingi litari njarabwa kulingana na rest already no muntu bwate bintu bya and I want to tell you na all is just a name neli itari yoga koli ngara na debut tari mali agare kuli because from the root of things no muntu already we bangete is a rich man ebintu biriere se byosi bina igwetwa commission ikamba ni igonga chiri cya kwane tunjiri bayigete kore chine chiro totamanyi umuntu bwade chikamba ni gabire igire more than 30 40 umuntu ino no mutakari yeah so that means no muntu well organized kulingana n'ebintu maybe bindi byose ni bya mu murumo abo ni bya yo munyene na dorkazi ngo ba responsible ni giye ni yo
so na bantu babwate chibesa igo ngana imbi chikuma mbi so not somebody to chikora mabera nga imbi chikunga bono abana bango chibari gusinyuko ende school and surprising na bona ide kuri araisi nga abwata abana babero bitu ona abana babere meche ba korete bare bande na gwete ne dok abande already boka abanyene abana bari determined ko egwero ni 600 million abanda abana bata igo ne rieta ngaki engineer deputy president ne rieta kero kende dio protect ibintu bya ebirigete goto yuri araisi abanda babana banne one sibabu ate binte binge bagotaka ko in a position you go protect ya maria bale bagite cross ige is not something ke goja como vera na bono nga kiamo gechimon na ande kero ko muri goruchin kwana ja engwaro jinaro no muntu babaye so I want to tell our Kenyans otoko nya ko le binte bi tiga to consider muntu uri mutaka mo wetani yikira ko rosi bintu bya bodi gangise ko we opportunity yo konya bantu babo Bogusero I will do it it's only that the chinguru chia na financial right jiri jingi there igange ku resources ngombo at resources I'm determined ko konya bantu even financial imbabe kamo igamba tenga koreke because I understand at the moment mirimote ngakito uja gonje bantu bito ngonye ndo tumia resources ye jindi tubwate chito tokonya bantu ala is musara bugoro to kunyara ko konya bantu no ni njirero ya ko ngano musara ndegeme kanga tindi ko taje Bogusero kanga ngali ke nyomba ye bitano bosongo bege tege tano ne mesa ne kiro ke mono menyete bando ali moigo na ni na tamana gore on the merit because of other avenues nko kora bintu bibiri bitatu nanyora siringero umbiri najira no nyina mata okay umwishimiye kare kuriringa boigo ayas ayuagendrete twabere to koiguchinguma nga karabe gagwako isiko nabo turabe tokoranga omokonyi umurai ondekagocha kurende nabo tumanyinga kubwatikananga ne chinguma koigurenga orochinga mbarabe abalira ikiriko irekero gekya for political reasons ante tego de with means kachago very big automatically position ye na Mount Kenya style tira rusi Mount Kenya because inema ekwende abaro sati during elections na kiwete kachago nya gotanga shares jiri bali ere ntichire kire bale korosi correction ikire bare korosi correction yogo de wanga bono ora yogo tigatoria na chichi we tega kwa kwana because no Mount Kenya ndaja eto share yabo among the shares yet no deputy president Western nija eto shares yabo among the shares yet no speaker ebinte bina biko gende go deni bagamanya ko bagama bagaya nao after twasoire obisi ndotake GPS gete jitoke region gete GCS gete jitoke region gete baba gete binte biko bako form serikali bakaigwana igo abanda bari no bise gete gete ba ne president ya so ete gajago pra ne gete ya pra ne tu area so igo next deputy president with the means gajago ngo so karo wiji to me ondo jina tariko genda uikaru usiku Mount Kenya abantu ba propose Kindiki tinkagere tinga wono Kindiki agoja kabali raika isoza human being and you come to realize nga wono Kindiki you never know aba isako bomo beko bonanga chao mwanya bantu mburege ndokero ngeli ngatika toreke bisha ni samagosa pero igo isoko na mogoso da approach boring akiyo mheshimiwa aga toroje gwachire mu to change automatically will change igo modu tayo garira kwani ruternerira ikare byaye biro babite isabali jawari nyinga jiro jino mai ngyawa ndo jiguri so let us stop this petty politics toguska bosio nabo yokogendera kumulikira ayu abere gako enekigwa nabo yokoreka ase ensemo eyo ya siasa mbale bagoteba nga bono yaikire asengenje twabereranga abakonyi aba bachandira mono turusikiro geke ngira be kwandira ngani tikagere tinga akero geke nkenyara ko rusiko assuming kiaruro president ya risk for a foreign trip for function nagotika you know let us be realistic on this position yero gwente ko woro position njire jiko gwente ko rusi utari because iyo are president yense
So the moment yata hiyo akogenda gusine sabali gose ne meeting abwate for example gose USA uikato kengana abwate mukonyo yago tigamana. So the question is ayo no mugaga ke kirori nyomba that is abwate umongno. Umongno is your running mate. Umongno after tayo wabangire sabali ngamo Nairobi okare. Umongno nero kubango motegero mushi. Ono kogende sabali tiko mushi kobigete kebu. Abayibi barayijare ninge ngobago nyota. Igon kireteyo ora abaye biga ngogo soko tige nyomba gerwasi. Abana go ikoti ko muntu gotigarabu ogonya kumane chinyombe. Sikulinde lichiko likorona nigo twaro chingekero geke nigo muntu yale gochorwa naende kero mura ibwe nsabira korosanero bako mubuta. Kulinde tokaranga lichiko liyali abire gocha bagochorwa bare amo kero babiri bagochorwa amo bono nabunge bara bako murusia. Ande kulinde toende tokaranga obokungoro bumbogende tekobaro. Ayoro chinga ngikibwene takorwa sikero geke linde kagera bachande kiregeka igetambe mono. Kagirtenga position na ikago tebonga position yobo deputy. Rero igangiso tebonga ngambe deputy umonto will automatically say no. Because in the limitation is ejire chinyi. Como yo firma mona no tari go kora kana. Once I could lose trust on you, ono you weten kwaro jeruta kira lose trust on gachagwa amuru tere jise sija ya barawa juba. Or make it sure know what they want, what you do, or I need to see Monto Yata Jesco. You can get thinking of you, Nagro Kirkin in you. On the go there as much as it didn't go discuss much about Tinganga Kiki went over. Rakini Jiriga, Uncurate Bagoch or Varamo, Nadia, because the Regato is what they want. More president, the Agarich Kuracha, no more deputy, Agarich Kuracha, you don't have an over more Agarich. Our Tagosh go one because we reclaim nature Kuraja nearly getting up. You go to Pocus. No more president, you go to and Gurbono Chogo send you because Italia more heretical. You go and take it to go Savannah, a system where you go agriculture so well, Motarin. It's only that we need to improve it and let us can go to agriculture, take a toy and river. Navas, Navanta, Vaita, Vanuna, one president, have no governor. Why room deputy or night delegate some duties, Chindoka. They go to cover everything. Mojandoro, knowing a more president, the other everything. Monya bono gago and they say function or more reparamo. Lakini function chini ke okuria raisina not unless you delegate other duties is an area. So ngo sabanga kubara obisi abara ibozi babere. Ko liare bisu ko chimuinari tiga delegate other duties no yagenda. Ine enjerera bengia sokora igwito. Ndoche Fred Onduko korwa bitare bokeire suneka ward na suneka na kuwatu moroberi wensa kya imambi ya bono Dennis Kerandi korwa emochorio nakuru na kuwatu moroberi wensa kya igatia bange banda kuwatu moroberi asemambi ya bono kone to tigarete bosto uskabosio ni matenga na mange turakwanere gore muswado yo kurende Togos kabusia si bunge ya seneti ntojinga umuswada no robere bokobeko boswe bunge yo no mo seneta Onandi Samson Chiraligei bokuganinga abaraimba bwene bamentu emyaka 5 yani bamente emyaka 2 emyaka 5 nebere bose 7 years ase oborai bwabo nkira bokwanera anemonengane contact goteba personally obviously for any political leader is kumuli swali yako tebinga tigemento tari sababu endenda teberenga tigemento ne ngencho yubo gabi chinko kejigande in office lakini sometimes ninganji tegote no man kara oro kina ninki wa gore for 5 years before tara demand miaka yendemento then even the main is umuswado igo yoje then now tegumuswado yicha after 2027 eri no mundo ko wagono ko wagere chikuru manyenga ko waswane miaka 7 years lakini na ene onda ite ko confirm aso de banga muswado yise ko era one so mundo somebody will decide to university bese ja as politics kama nyete ngabono na university na incha after 7 years ko genda ndi kuri chibese na kuri ase kuri je onda ite ko de banga miaka yero ya wende tigare 5 na yo muntara be hard working
okore emirimo okorera abantu egasi for its better election again toise kobeka nteri toise kobeka emiaka 7 abantu bagogenda babe relaxed mbagonyara okora magendo ase njago manyanga kitambe emiaka 7 yere ogonyora ne bangire ningenda bwona ndeta yongorage ona assuming ngarero igaba abantu babugusero bakira abuga chikura for 7 years decide kunganya ngende na menya Nairobi for 7 years abantu abo ngakyo gotoga batandika tamani yo igero ki I'm not in support as much as I'm married also na injini nyimete ngambe myake mengi lakini myake 5 is enough kwa korubia abananji bao komenda nende ningi utagerete 7 agotebanga na singi konyoranga omwaka omutang'ani na rio muntu akonyagwe service nendo konyora ng'ebina mbigendrete igo omwaka omutang'ani oba wasted nabo igo omwaka ori bomwerio kwanyoranga mwasori nende siasa igo tiga oyomo otumekwe oyokoba wasted orabera emiaka 5 yani omuraia nyore emiaka arochinga ochikomento emiaka ngochiko nekyo amagendra yo because that's a point the ebintu maito we in two ways ekero kolge it makes sense because yo mwaka mutangani ko service yo romogeni na ligo cha kumanya cho visio manya obisi ya roads nerli obisi ya iraja nerli obisi ya department cho ziko so kitambo kumanya wanyo mba na ro mwaka oyo mokoreki another thing so mwaka oyo ina bogonyora ngomo for example goseno mugabo no service ogonyora nganere na liago tema korosis structures tia yo nata gitoko koregas na liago chaga go form serikali yaye areta chichibo obisa areta chi minister nini ya rais kitamba ko mwaka oyo mokoreki or it makes some sense then another thing umwaka oli bo mwali unabono nabokonyora ngatwasire campaign during campaigns uriya rais magenda onyantare tagendete abantu bono bako focus more on una bagora campaign na ende bake ige miaka yoga mo raia abugata ogore gasi is only 3 years 3 years as a word unabono for example ya Bogusero nene uriya rais miaka 3 tonyara gotoka ngagwakorire magenda ari gwatebetia abantu you at the time sometimes again they makes facts makes some sense erinda trese miaka be omwaka mutangani obenga no kwebangole omwaka bo mwali obe ni campaign at least 5 years no bali charapi no bo mundo rio mu data dio gora bante gasi na bo konyora ngese tanero na bonya at least wa for something I want to believe una bona say word ya Bogusero onge miaka ngane miaka 7 ko gamba umwaka mutangani abengwe bangande ng'emiaka 5 na magendronde uchakira buri orito ikenga giyo waga chikure maguru eto gatingole te bintu byonzi bya Bogusero aburi orito ninto munkati bwati mocha ase nchono chinga biro bebere komnyoka kegima naende teko biyanga orwa se studio tara kwanero Bogusero kegera nero ochorete ora kwanera boigo emeroberi omubekerete ase amatuko alebo sintu ne yoborai Bogusero ne word era among the 5 words ya kitu chaji sawa na ndinde determined go karamaya because every opportunity ngonya orande ngote manu nyesuma from country level ebintu bya gendra murake na tagangerese unabona Bogusero for example tegete not necessary Bogusero yoga word yende onsire within Kisii county nelinga oga sio mo MCA no ko make sure mo identify the project yata gete chikoru asomwa ko yomo for example onye for example ne financial year 2024 2025 we kiraboni gato identify unabona na identify ibintu ndagete bikora umwaka uyu unabona nyine chipara ongo site nabe gachipara usini sana nabe kibirasi bya ICD usembibere nabe usini nyagitari nabe usina maje ibintu kabire inere mirimo yo mu MC once na proposal ibintu ibono ngo byando bato executive iye ko bared no mugabana once be ikiregali bone process ya implementation ngo chake then itwa procurement ya bwati uchakirabu chitenda chena nutu contractors
ono once omo contractor irwe gasi omo MCA bono ga naende nongo ichebe naende mirimo yane yatoka yoko oversight ekeremo contractor achire se ground for example ni class yakwa gacha one mirimo yo mo MCA naende no ego ichirabu gasi ya no kuhakikisha na kulingana na PQ eli ya roseti kuno mwinjini class ikionye kiarenge mabati na ya buru akoba okuhakikisha mabati yabe kumbulu onyo muchango ore gotumeka no yokindu okuhakikisha mo muchango otumeka orure kindu onye bricks jare gotumeka okuhakikisha na bricks ebintego bire yuma ubone ki enyagita ikurende njabwata ko bego yarenge tiles emirimo ya oversight onye ne para okuhakikisha nge para ekere ya itomo contract amakarabati jira inire nga yabwata onye nabere oitaye bieka in person okuhakikisha nga makarabati nabekire jira inibere onye no moromu nga kiore ko bego kiwango kengani ne para yonse ne nusu onye kere nusu nga kiare ko bego distance nga ne kilomita emoe oko endo because no ene gali go pimere no ene gisimira ero go senti na beko go pimira otare go woki na boko manyanga moro moyo bekira ne kilomita emo so go nyore PQ na bego teba igo bekiro mundo yetiki baada yo mundo go mepar nare de terror go tacha chibi chanjiro chikoro kiero na yar go tacha baada yo go kora kabisa obekire pin board yo koro nge pare ne ro go then go chagrabu company ki yagore then now you will approve ate mundo yegasi yanengie mu process repayment ya yaka inere mirimo yo mu MCA ya oversight then the representation that is why toko ga ndese assembly to ikarasa o ikarasa we ndese assembly no go represent ya bantu kero monta go represent ya bantu base word ya ona onye ninke go represent ya Bogusero na para osari budget yabo na make sure ibintu byabo mbiyabire ondo une watchdog ko make sure nga kende kerement for Bogusero ya chiroro igonko basaba oboremere as much as we are moving zirori tari kwa Japan na incho nganye te serikali ero sibintu nchonya ndi ebintu biko genda bwango na bibigete no mogoko ne because na inche ongo twara liba gali ogeresa bantu ngama oroche binde na bigete byakorega yakoreru ma umugaba na twajole ebinde na mubegirete obikori ige credit ige kwiri na sende e credit ige na sumugaba na etimu ya what I do sabanga Bogusero I'll do what I can I'll do what I'll manage na ndrede ndage ko bayeni ngambia monoma by the way for the first time banjore tena hande baranyo giranos e reason ne ngango bairesa ndingi gendete na ndingi tupurane te ogora na ndingi tutarako to chukuri mambia bono nkyora be o konera abaliri ba Ndizi TV e mambia bono abantu abandi bakumbolingi egora ngoja Ndizi TV kireke I want to confirm asoko deba kaninganje te kotebya abantu bana ningi gende and I want to hush ata readers aba MC bande banyora liba kana robaija bairesa abantu babo ku bichuodi kigenda terinde ko at least ko mondako ko genda se word na boko nyomundo kabwate information because kwa bere go kwate not in this TV yoka an opportunity to gonyora in any media take your time to explain what is happening and debate ningi opurane te ogora na ende ningi kwa kore is good abantu understanding agogira boni ye kwa bere go gorneke ikutara gorneke na ende ningi opurane te ogo then ekero ko igo I want to understanding amuntu tayo goja ugure because ko ba already information and every time Igon Ndizi TV is among the stations in Sigetasan nande tigante ngo goja kwa na kwagere manyika ina satande sana rero igangende no Nyamira ogojigo tenango kwa na nganje no mheshimiwa Abuga abantu bagura ki onoli kwa na Ndizi TV na badego nyamo kondra se TV bono rero no ndega practical kwa ati sababu ntaba te bringa biamono and we will support you also to make sure na muatura ngeri tuabe kama ngana byaunare I want to believe ngana ani no kumugonya goturangeria se interview ukonyora muri mogote unga yayo mheshimiwa uri gochari uri mbya ukwana uri tamanyi tibya nini goikerego at least we pass support you otherwise ndagite gukora bungote bangatiga tusabira namaya nandi tuanje netwensi ikire security tricky
Ndade gusaba abana baito twebekase kigasi y'amaboko. Ndade gusaba aba youths. Ese kuri unabone ward ya no burize ndeba mara baitiro wangu babere. Bago kwegera ugo kugota byukoroka. Sababu nereri oboyibi, sababu nereri ngaba decide rero roto bago cyesa. Gamboringe bagora. Tusabira namaya ande twirwanere. Yonda idenkora bungo neria bantu bose amaya, ni station ya Ndizi TV ngambiyamo. Betani byonze tiganya satus. Erebye ki momoshimwe mbemo nasukira na Ndizi TV na nento beto kwari ya asintunda chinde obe gokobeka umuriri Ndizi TV wiya asengencho ayo mwancho umuriri Ndizi TV na ebwengencho kigimana kogera twabakira emambi tukumanyito ko semina bayo kobeka buronge asonsi aliendrete ime nesiko yense yeito ya Kenya abuno turawukira umwelio umuroberio bwensa kya emambi ya abono asekolende ntini koba kubera nirimbya mono abuto abatukubwaterana na barobwo abo bale babo Abigael nyanchamo bakwane kinga chibiche bana maliga bekera asenchira jobo ikerun nere Frida Kerubo nero bagakwene kinga obera konsira wikira asta bato wikira omwelio bumuroberio yo amwanchu muri TV na abeni kubanelia oberelio buya Ndizi TV nabo bwansubo musi twara lituko liligia. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Kwekera bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanirwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisii ase number enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Esukuru yokwegelia Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali noborema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA bwigo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo Gusii asebali ime y'umucukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire